Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ сӕрдахӕм у ӕмӕ ис алыхуызон дам-думтӕ. Зӕгъӕм, иу дам-дум ис нӕ республикӕйы, уымӕ Тъбеты ис Горайы къуыппӕй хонынч адӕм. Нӕутӕ хонынч уымӕджы скъифтӕ цыдӕр баныгӕдтой, археологон хорздзинӕдтӕ ис ӕмӕ мах фӕнды уый сбӕрӕг кӕнын. Дам-дум у ӕви сӕгӕйдӕр цыдӕр культурон бын у ӕмӕ мах хъомерносӕм Тъбетмӕ операторимӕ, Азӕмӕтимӕ ӕмӕ сбӕрӕг кӕнӕм, цы хабар у. Ссӕуӕм Тъбетмӕ, ноджы ма иу хатт ӕрзурӕм ӕмӕ ацыдыстӕм. Ӕвдӕсӕн уымӕн мӕ фыдбылыз ардыгӕй ис. Тъбет нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕуы хицау Элиус ӕмӕ фыццаг уый бафӕрсыстӕм, загъта нын суадоны сур, дам лӕуджыстӕм, Тъбеты суадоны сур. Суадонӕй куыддӕр баназӕм, афтӕ нӕ съемкӕтӕм рывналджыстӕм ӕмӕ мӕ ныфси ӕмӕ Элиус кӕй разурдженис Гурой къоппы тыххӕй. Ногхъӕуылты рацӕуӕм. Мӕ Ногхъӕуы сӕрджытӕм дӕр кӕд исты дам-думтӕ исы, кӕсы цымыдисон джинис ӕмӕ нӕ алӕвӕрды разурӕм, уӕд табуафси фехъусын нын кӕнут ӕмӕ уӕ хъӕумӕ дӕр ссӕуджыстӕм ӕмӕ уын уӕ хъӕуы кой дӕр ракӕнджыстӕм, ӕрмӕст цӕмӕй уа исты цымыдисон горой къуыппы хуызӕн, ахӕм цыдӕр кӕсы йӕ хъӕуы базонын, сбӕрӕг кӕнын. Ӕмӕ ам ссӕуджыстӕм сӕгӕй дӕр. Тъбетмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Тъбет у Чъребайӕ, Цхинвалӕй, нӕ сӕйраг горӕтӕй 2-3 километр. Тагъдӕм хъӕуы тагъд цъус рӕстӕджы хъӕуы ссӕуын. Мӕ ӕрбахӕццӕ мӕ ӕртӕккӕ суадон дӕр фенджыстӕм. Тъбеттӕгтӕ сӕ суадонӕй тынг ӕппӕлынч. Ӕмӕ джы нозгӕ дӕр бакӕнджыстӕм, нӕ Азӕмӕт? Мӕ тӕккӕ сужун мӕ поворотник. Мӕнӕ бады нӕ хъӕуы хистӕр, хорз лӕг у Элиус. Йӕ хъӕумӕ хорз кӕсы. 15 минут сухартӕмӕ йын загътам, 5 минут байрӕджы кодтам, фӕлӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн, ныххатыр кӕнджынис. Шинафанчи базурын горой къупмӕ ссыдыстӕм, мӕнӕ цъусӕлдар ис мӕ йӕ хонынч алыхуызон диссӕгтӕ скъифы рӕстӕджытӕй ӕви бынтон мӕнӕ ирн вохс рӕстӕгмӕ сыдар у. Мӕнӕ фӕнды базонын шоу. Мӕн нӕ хом чи зӕгъджени, мӕ фыццаг дӕумӕ дӕуӕй хӕдзары нӕ чи зӕгъдженис. Мӕ херын йӕ ситуацийы мидӕги. Тынг рагон у, тынг, тынг. Мӕнӕ хистӕртӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн иу 100 азӕй фылдӕр кӕлсӕудундӕр афтӕ риййӕфтой хӕсуавӕрӕди хӕсӕхуызы мидӕги ӕмӕ йын афтӕ сагӕй действительно зӕгъуй, афтӕ как будто рӕзгӕ скодта, цыдӕр ахӕм хуызӕни. Аразгӕ скодтой сӕрмагондӕй ӕви? Афтӕ риййӕфтой уыдон дӕр. Мохӕй хистӕртӕ чи, уыдон дӕр хӕсӕхуызы риййӕфтой. Мӕ горой къуыпп сӕмӕ хонынч, горой къуыпп. Гора ӕвӕццӕгӕн афтӕ уыди. Уыма гора мӕ стӕй гора, гора. Уыди. Фӕлӕ херын хӕсы 100 азы кӕлсӕуын, мӕнӕ хистӕртӕ дӕр уымыгы хистӕр, хӕдон дӕр хӕсӕхуызы риййӕфтой. Афтӕ. Мне мыл кӕдӕр интересоваться кӕны тынг. Иу хатт афтӕ дӕр разырдтой, что уӕлӕ гуырдзы ном ид къахтой, геологтӕ, Евӕлийӕ. Иу километрӕй уӕлӕ какой-то хъӕуӕй. Исӕдисы рӕстӕджы чыкын? О, мӕ къахтой, мӕ скъахтой, мӕ трубатӕ разынди, азбис трубатӕ сӕрхӕтӕ. Мӕ стӕртӕ дӕр разынди йӕ уӕлйӕ. Трубатӕ уымӕ Эдмӕшидесты къуыппы бынмӕ. Эдмӕшидесты уый комкоммӕ хаудар. Фӕлӕ херын сте йӕ ныууагътой. Афтӕ иу 200-300 метрӕн уохту, хауали хавшик ахта таджвди, саж таджвди, местен уохту нала певзатtu. Фала ерне удо шдар интересуди, шдар баттага, шдар зттой. Удо қардиш скуттай. Удо табош, я мохца фарста просто дариза. Нише برادم نای کاخ شدر интересам най мен адам сажет коду кам и то мен адам докама пепши тара зар сажет на кашта ма бачи не жure ма мохтар сабр стадер шата ши кабасат пайда бо мише تکال سوادونو دونای با بانازم نه تلکشتن نفس باورتون زنج خون بانازم زن تبت تک تسا سوادونای تنگ پلنج میافینم تونار دونای خزدر و ویف زردر و فینم تونار دونای خزدر و دش نه ازون فین نه قبل Elios olخotter nolevert bokhosken نخosai قطاگای فلتر سوادون کم از برک کنم کدو ربون خورس خیستر Тбет шерс, не? А, Ирон А, откуда приехал? Узбекистан. Узбекистан? Очень хорошо. Здесь живешь, в селе? Да, пастор этого фермы. О, откуда Вова там начальник? Нет, Бичи. О, знаю, знаю, хороший парень. А вот тут гора есть, Гурайков называют. Они не, что говорят в селе про эту... Поедет, поедет. Что поедет? А, ну ладно, ладно. О, Бахустин давай я помогу. Узбекистан одам дар Гурайков панниши зодиш. Фалаттар мохдунай боноза. Нишин. Фалаттар тумор суодам хаздару. Yen ham navi prezident andar zaxta miraz me çiudi udon andar zaxta şemeci menam gitzel sıballattan gitzel gondo sport yedi. Açıliyata sıberwi ma ibdi şemay sarasta gerbito. من ایران با خودچستم یوم پرزیدنت ما و من میزون اما آناتولی لیچما که با خود چیفندر و تریسو راز ایبون زخت مفتو لابت بيت وما تبيت دات بيتو داو ما دقان در قوم فين كان يست مسلي نتا در زرست يشرب بيرول يقام در كاسي نتا در كاسي کدابون گورای که به فارس ماسک جا کنم فلهاش قطاک سرازد نماد جنیسم ماخ خورس قطاق نواله ورده سارستان. نمنگی. سادونای خوما گورت کروشه شد ما روخی سردم که زیلای کتل جوزر فنداگی و کتل یو دوون متر کسای و ما و گورای کپتر رازنه مالا زنه آدار میشدم زنه ولا گورای کپ ماشینا سوندرم ایس فلا فلا من ما خدت الجوردم نیست سجین ما بنیا باورم جستم ما نخدک تا قاخی سوجستم کدس فرازونند ჟურენჩ რდებუმ ელიუზოფთა ზოხტო უმა ოხამ ნხოსტარ დომჯიშედის ხაჯილაგაი დომგანის მენ იახი ბნოტდარი უმოდომჯ ცორიცო ტომორონე გადის ვიტოვიცუსლონ ჩინშეზუნე კედარყუგ პროივერსტის კეზუნე და იფასტამა დარ ბოქანი აიჩ Я бмеко бошад офташтыр назуне нави офта фала ай хурду ма сорд гидар касадана ма дуч тбет тбет уше расу вала гурат дарзне вачиган коп макус хизама дунжтен гар розенженис Шайха. Мӕнӕ. Нӕ, фӕллойгӕнӕ бакодтон, фӕллойгӕнӕ бакодтон. Обирот рензен шану. Андро тохта рошавин. Офта наозава. Era тахот боулафтайн фалама. Исе камерае ма кут комар лаун. Шавен вада. Ага. Шмаджиши. Чизон джис сора мухтар. Шнавай. Нише дженай. Манат бит. წუნორან დარჯია თიღზნე ვალა შოდ წუნორ შოდ ზორფანდოგ ერნოს ვოლტ გუნდუმა ხორზუ ვალა გურატ დარზნე ორგი დარონა ფინინკანუნ გურატ და გურატზნე მოსივდალია ვაჩიგან სრხ გრიშოთა კადუნესტ ბომ ხიშოდ ხაჟორ დარზნე Hodun vetchigan este انقلدن مادون استستم هم گرجی агрессии رسته бот мордги нахкурдатты незнактан. Оғлы таис оғлы ошофун гыццыл харна мазын гуло. Гыццыл ко корагадве. Вот. Намо чикен хажори ха божин шаме орахат гундун ре торжи ахвен. Да. Манан мақудов таума гуройкоп офтала дженис намо бигираста фала валия крокаса чиже бахозис Маджа гарани сорозен смотровая площадка кехун чо хамшидар расуғдай сороз рухстаҷа сивар бондатта шамаям жахассандар оғосинтям сорозен мавалия ҷиҷа бахоз гумкана ма дортар мох фанде ваттар бо фарсым одам уман маом я бино бинотайҷ бараг нишинес куттам фала бо фарсам одам шақод мосамис. Бозунаме гуройкоп шоу ხაუთოში ჟურინში. ე მენე ხისტაბა ზოგჯერ თუნდოვი უდორ შორდი და ედ როკოპტი. მისე მისე ურცაიდო დიოხა. შარაგოდია. ვალია. იაცარ ბერკუტაჯა დიოხა. იგაშტერ ბერკუდი მესმა ეკრანა იცით და რა ყულაცა ხადო კირპიჭურია. მე ავიროლობთო. ლო ჰოლდო ვიცუს ლონდო ომნეგადი თომოროდო ომნეგადი. თომოროდარ და ომნეგადი. მე კუსიაფე ჩიდი პეტრე ფუხოთე. ავიღოთ დიდებენოთი თომარა. მე ნასულ გვემოგეთ. ომიატიკი არქიტექტი. ო ტაბუევა ნელიები. მე ბოლნისა ეს თომსა და იურარ ომოცა გურჟი ისტორიკთა შედეს დაუშვიდგა რომ თომორ პრეტე აშვედი გადი. Ezt a 6 manikhoz nem ulepedeztem Men de jag kör min Mercedes Ronaldo Gustav Ronaldo Men det är väl så men så det borde vara så där Dorda bir de katna. Ben Rusya jure telefon. Ben de flog da nafta dursa olaydı. خود ای خو Türkiye'de not bistak ve Dursa kurmaz tek roskva. Goran ya beni sortuyta. Goran o sürge bir köta bir ara. Diyorlar musorma, korayır musoru sürge tamam dedi her olsun dedi. Mağur geçti diyorlar bir bir tek aşık geçiyor ki dost dedi. Not men технику машин not goran xudum ez çordu sotkatlar bot. Mağurdan. Mağur olmalı racı hom goray aşık dum bir katlar rodu. Men de är böjok Golta de kunde khot det där. Åtta då, men jag ser det sen Հոմա խուրձ ջաբախուտ։ Ջաբախուտ ջաբախ։ Բուզնգն նոգվերստա ջվազն դիսկո ձոխտա იკոև ვალია დომჯელ დორ შორდის მადომ იუჯ მისն როკოლტოია კულტა დომ იუდეს და ურს მაგანანის უამე გუმოდომა იახიშან სოროსტო კოდ მასგო ხაზოფთა მა ართაკა ბოშავისტამ კადენ როიად ნელიმა თობუთ ნელიმა უმახონ ჩოშე კულტურონ ბენთა იულდარ მე ბოფერშესტამ შმანუნითო შეზაღჯენის განა იმავითო ანდარ ვერსი ზაღო. გრიგორიდან მომიევ გრიგორიდან გრიგორი ზაღ მომიევ გრიგორი. აჰა, ტელევიდენია ოლევერ დოროზამ პომიოტნიკ თეთახაი შერშევანთ მა კადგანანისოდამ ბოშა ამქვესტმა. ხო. აჰა, 2 минут ფასტავ ჯისტამ. ხორს ბუზნე. Александровна саламат. მან ოლევერ დისე მან ოლე ტობუევო ნელი ხავა. აა მე როხიძანი რფის. ჯაბახ ასუთა ხადაკ. დისერტა და ნიჩო. ჯაბახ. Да, разные разговоры были, что это курган и все такое. Это не искусственного происхождения, хотя частично да. И это энеолитическое поселение. Ума. Ума медно-каменный век. А один раз еще сюда приезжали специально вот к Роберту Хазбевичу археологи, которые там провели разведочный шурф. И они как раз нашли артефакты эпохи энеолита, то есть медно-каменный век. Это, скорее всего, поселение. Вот такое энеолитическое поселение. Для того, чтобы точно вам ответить на этот вопрос, хотя разведка уже показала, что это такой памятник, может, он еще и более древний, может, еще какой, надо вести археологический. Дело в том, что энеолитическое поселение – это где-то 3000 лет назад, и потом, естественно, жизнь там продолжалась. Кстати, там были находки керамики, средневековые тоже, то есть очень вот такие. Там жизнь, вероятно, продолжалась. Чизуна, Шарды, Альдар тоже мог жить, и все что угодно. Для того, чтобы точно вам ответить на этот вопрос, хотя разведка уже показала, что это такой памятник, может, он еще и более древний, может, еще какой, надо вести археологический раскоп. Умон бентун карум скотчокуннау шоу. Дело в том, что уже раз там обнаружены памятники вот этого периода, уже ясно, что это тот период. Но дальше как было, и там еще что, и могильник, поселение там. Хорс, бузнак. Нау шагайдар нырма скъуыдджаггонд, куыд ӕй загъта Нелли, Гурой къуыпп шы у. Уӕлдайдӕр та кӕд культурон объект у, уӕд хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй хъахъхъӕд цӕуа. Мыхуыры хӕзармӕ ӕрбазылдыстӕм. Ӕртыккӕгӕм алазыгыл бады Роберт Петрович. Шагавиу обол, обол, сон зависи комборди, скифе, скифтерастаджо, скифтерастаджо. Вади вали асаж мод ингасорсту, قدر مگه کن تا دور آماد بودیس سی سامارد ما سی ولی کالتوی سجد میگفتن ساندی ما کشه خشتونی کنتی یوارد سیستا شید کنتا ایزغار خود سجد باجا بود ولی ولی کالتا юм бокуд шол метен gösterirsiz me خوینه او با کد پای ایده گورا ما کد بی فصل فصل استفاده ما اون کزر نخای او بچکنیس نگات چی چی داریس Ныр хою культурон бын. Хъохъхъӕд ше хъотчы ходай. Офтау. Табут нелин офта захто. Хо, фалоштек офтау. Ма хъохъхъӕд хъомӕ шео хамадама гӕсгӕ шхозы хъохъхъӕд. Ну, пата шу хел хъомӕ. Офте хъомӕ ну вожа. Сын хъомӕрым бунд кӕной. Сте табутен или кудвор зофте хъомӕ нысан сывӕрой, хъомӕ табутка кӕшу офте. Обычно на них устанавливается специальный знак, который говорит, что это объект, археологический объект, его нельзя копать. Шемодаманой хоздаруш пор дегеда, шемод хусар хурскаса хурна шемофтан бочда хонефет дарганандай. Роберт хъуыды загъта, уый мӕм ӕппӕты ӕввахсдӕр фӕкастис шемӕй мӕн дӕр борно. Ӕвӕццӕгӕн уӕддӕр дам-думтӕй баззайджынис, шалыммӕ шегай культурон бын ма суа. Мӕ шегай дӕр адӕм ма бамбарой, мӕнӕ ахӕм диссаджы хабӕрттӕ джисы дисы. Нелимон нофтӕй мыртамин аз размӕ джы ссардтой медно-каменный векӕй дӕр, шидӕртӕ уымӕн уыйас ис стыр историяйы. Мӕ кӕд нӕ культурон бын, уӕдӕ чыкен куыддӕр хъӕбухъахъхъӕ. Уӕдӕн та стыр бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Кӕдӕ зордо хорз хъуыддӕгтӕ ӕвдисӕнтӕ историон бынтӕ фылдӕр фылдӕр шкӕмӕ кӕдон бӕрӕг кӕнӕм, кӕдон бахъахъхъӕнӕм. Мӕ мохшоу зӕгъӕд, цӕмӕй дам-думтӕ историйыл ма тых кӕна. Ой, куы нӕ сыл бакусӕм, уӕд бар нӕ бар дам-думтӕ афтид бынат агурынч. Ӕмӕ ма уӕлдайдӕр та дам-думтӕ ӕз ракалджынӕн, мӕ ноджы тынгдӕр фӕтыхджысты. Мах та уый бамбӕрстам, мӕ шегай дӕр дам-дум шу, уый та у адӕм шхӕссынч азӕй азмӕ, ӕнусӕй ӕнустӕм уый. Мӕ джы ис алыхуызон дам-думтӕ. Фӕлӕ куыдфӕнды куы уӕддӕр у культурон бын, уый сбӕрӕг кодтам, дам-думӕй, нӕ дам-думӕй. Мӕ курӕг дӕн зынаргъ кӕд исты ахӕм цымыдисон историтӕ зонут, уӕд нӕм сӕ фӕхӕццӕ кӕнут, мӕ сыл мах та сараздзыстӕм цымыдисон алӕвӕрд. Ныр та хӕрз изӕр ӕмӕ мын дзӕбӕх ут.